Basicamente tur data pasobra mi a bin presenta e hechosnan, e raportnan, diferente bronnan di informacion y tur ta mustra mesun cos, cu sin hofa ya caba nos ta bayendo den bon direccion, nos ta reduci e debe nacional, pero tin hopi preocupacionnan. Por ehempel, CFT mes ta bisa cu Aruba tin e placa pa inverti, pero no ta haci uso di dje, kimen no tin plan, no tin un supervision local pa baha gasto y inverti caminda mester inverti. Anto esey ta hustamente locual nos ta bin papia awe, bisa ok, si HOFA berdaderamente ta un, manera Raad van Advies mes ta bisa, inconstitucional, e ta bay contra nos constitucion, e ta algo cu ningun parlamento ni gobierno Aruba no por djis yega firma, teken aan het kruisje na Den Haag, sin puntra pueblo di Aruba, sea via un referendum of sea via algo, ban bisa un structural, un votacion, pasobra constitucion di Aruba no ta cargu'e. E ora e pregunta ta kiko e ora? Pasobra hopi hende na Aruba, y no ta ami so ta bis'é, pero diferente raportnan ta bisa cu nos ta un sociedad di confiansa abou, low trust. Hendenan ta hopi biaha ta pro hofa pasobra e confiansa den nos instituto, den nos parlamento, den gobierno ta hopi abou. Ok, esei ta un hecho. Anto si nos ta bisa cu si e confiansa ei no t'ei, e ora kico anto? Ta awe nos ta bin cu tur e sindicato na Aruba cu ta un rol democratico fundamental den cualkier pais y sigur na Aruba pa nos discuti algo cu mi ta kere cu ultimamente tabata den noticia cu ta yama nation building. Sindicatonan ta hunga un rol pa pensa, ok, si esaki no ta completamente na interes di pueblo di Aruba, kico anto? Ta awe nos a bin diskutí kiko ta e alternativanan i ku nos por presentá tambe den públiko i tambe na gobièrnu ku hopi biaha ta representá sino fono, A òf B, pero esei no ta realidat. E realidat ta ku tin mas opshon i nos ta bai pa e opshonnan ku ta sirbi i kumbiní pueblo di Aruba. Nada ku ta bini eksterno no ta sirbi. E mester krese orgánikamente. So orgánikamente bo ke bini na Aruba mes? Na Aruba mes. No ku Hulanda bin bisa nos? No ku Hulanda. Esei no ta. Wak, wak Kòrsou ku Sint Maarten, nan tin e supervishon finansiero pa añas. Nan a bai dilanti? No, nan no a bai dilanti. Wak Boneiru tambe ku a bai mas integrá ainda, no, e bonerianonan no ta kontentu. Korekto. I men, si bo ke wak prueba palpabel, ata nan ei. Awor. Berdad na Aruba nos tin e problema cu trias politica no ta funciona, nos tin un stempel parlament, parlamento ta extension di gobierno na lugar di control di gobierno, nos tin dominancia politico hopi fuerte, nos tin tambe pa colmo riba dje un lazo historico colonial cu ainda t'ey, bo ta bo ta lese den e statuut, bo ta wak ultimamente den e comportacion di Hulanda cu kier haci nos mas dependiente, y men ta retonan Ku no mester wòrdu papia efo, mester wòrdu papia den kas. Anto esei ta e e punto awe di e sindikatonan ku akinan den nos mesun kas nos tin ku tuma akshon den den forma di papia riba outonomia bèrdat i nos propio responsabilidat. Esei nos ta bisa saka afó pronto tambe.